Bantah bahwa dari saksi Y ini mengirimkan video tersebut ke berbagai pihak. Dia tidak ada mengirimkan ke Virgon, tidak ada mengirimkan ke siapa-siapa. Dan memang terbukti video ini yang memperoleh adalah saksi A. Tidak ada dari yang lain. Dugaan ilegal akses CCTV di kediaman Inara Rusli berisi rekaman hubungan antara mantan istri Virgon tersebut dengan Insanul Fahmi bergulir makin pelik. Diperiksa di Barreskrim Mabes Polri, Y, mantan ART Inara Rusli, tepis pernyataan saksi A, ex-sopir Inara Rusli, terkait siapa yang mengambil dan menyebarkan rekaman tersebut. Ia juga mengungkap pengakuan lain tentang hubungan Inara dan Insanul selama ini. Meski sudah tidak bekerja dengan Inara selama 3 bulan belakangan, tapi di awal-awal kisah Inara dan Insanul usai menikah siri pada Agustus 2025 lalu, ia sebut suami sah Wardati Namawa tersebut sering datang ke kediaman Inara. Kehadiran Insanul hingga suara yang disebut tak biasa di lantai 3 rumah menyisakan rasa penasaran yang berujung pada rekaman CCTV berpindah tangan. Masih kerja dengan Inara, Mbak? Terakhir kapan, Mbak, kerja sama Inara? Udah 3 bulan lebih. Oh, berarti setelah kasus ini Mbak Yuni yang resign atau Mbak Yuni dikeluarkan oleh Inara? Resign. Oh, alasannya apa, Mbak, resign, Mbak? Enggak, karena pengen resign aja. Waktu masih di sana, Sanulnya udah tinggal di sana atau tidak? Kurang tahu saya. Orang rumah itu kan tahu ya, kalau di rumah itu ada terkait pekerjaan proyek dengan saksi I. Nah memang di atas itu berdasarkan keterangan saksi Y ini memang ada suara-suara aneh gitu. Cuman dalam keterangan ini ya terkait ngobrol lah, cuman sampai tengah malam. Nah makanya itu saat cerita ke saksi A, baru saksi A yang mengambil rekaman CCTV tersebut. Dia juga penasaran, ini kan yang di lantai 3 itu kan hanya mereka berdua ya. Makanya dari rasa penasaran itu aja, makanya bercerita kan ke sesama karyawan di rumah dengan saksi A. Dan selanjutnya saksi A ini mengambil tindakan sendiri, langsung mengambil CCTV memorinya itu. Siapa yang mengambil rekaman CCTV dan siapa yang kemudian menyebarkan video diduga berisi hubungan antara Inara dan Insanul Fahmi menyisakan teka-teki. Terlebih ketika Insanul sendiri menepis tegas bahwa orang di dalam video yang tersebar bukanlah sosok Insanul Fahmi dan juga bukan Inara Rusli. Lalu, bagaimana pula dengan pihak Y yang melihat video tersebut saat diperiksa polisi? Benarkah video yang mereka lihat berbeda dan diduga sudah hasil editan? Saya tegaskan memang itu CCTV yang ada, yang tersebar di media sosial, yang ada lagi lari-larian, itu saya tegaskan itu bukan Insanul ya. Jadi sosok ini yang ada di video tersebut atau yang ada di CCTV tersebut tuh bukan Insanul, juga bukan Inara. Saat diperlihatkan di pemeriksaan ya, kalau yang saya lihat itu berbeda ya, karena yang dalam pemeriksaan itu videonya sudah diedit, karena kan rekamannya dari dalam video, jadi kemungkinan itu sudah yang versi editan, bukan yang asli. Drama asmara Inara Rusli dan Insanul Fahmi bergulir makin kusut ketika Wardati Namawa, istri sah Insanul Fahmi, mengambil langkah tegas. Lanjutkan proses di ranah hukum, bahwa juga singgung sikap Inara yang hingga sekarang belum juga meminta maaf kepadanya. Bahkan di lini masa, Mawa tanggapi komentar salah satu warganet mengembuskan bahwa kabar rumahnya yang lama sudah ditempati. Minta maaf dan siapanya? Enggak. Sampai tadi enggak. Tapi tadi mau minta maaf kan, tanggapannya gimana? Beberapa dari ini akan memaafkan kita. Ya berusaha, tapi insya Allah namanya Allah juga maha pemaaf ya. Pasti hambanya juga insya Allah bisa memaafkan. Maafin tetap proses jalan. Betul. Minta pendapat ya biasalah, ngobrol biasa gitu. Nah kita kan sebagai guru, sebagai teman, sebagai kakak ya memberikan solusi yang pasti semua kan kembali kepada pribadi masing-masing ya. Kita kan nggak bisa untuk harus begini-begini, enggak. Semua kembali dia yang merasakan, dia yang menjalani gitu. Kita hanya menampung, menjadi pendengar terbaik dan memberikan saran yang baik, dan itu saran yang nggak bisa diterima matang-matang, harus difikirkan juga gitu kan. Maksudnya semuanya kembali. Mawa tak goyah dengan langkahnya untuk menuntaskan persoalan di jalur hukum.
bukan hanya melaporkan ke polisi, Mawa juga terus melanjutkan proses perceraian dengan Insanul Fahmi. Meski Insanul ingin mempertahankan rumah tangga dan akan terus berjuang, tapi Mawa teguh dengan pendirian. Sibuk dengan banyak kegiatan, dari ikut kajian hingga menikmati liburan, Mawa tulis kalimat menyentuh di media sosialnya. Seindah apapun kita merencanakan masa depan, tetap sisakan ruang ikhlas bahwa hari esok memang di luar kehendak kita. Tekad aku kan udah bulat dari awal. Kalau untuk kasus ini, insya Allah aku serahin aja ke penyidik semuanya. Terus ya tetap aku bilang aku bakal proses gugat cerai. Yang penting kalau dari kita sih ya, terutama memang dari aku sendiri, kita udah mengumpulkan, kita sudah semuanya, kita udah biar ya mau gimana pun apapun keputusannya kita tetap hargai. Tapi yang jelas ini aku lebih baik ikhlas sih. Udah lebih. Jadi apapun keputusannya dari Mbak Mawa diterima, Mas? Ya apapun kita hargai lah. Karena kan semua orang punya kehidupan juga kan. Kita nggak bisa gini-gini aja, itu udah terlalu lama. Kita mulai bergerak lah. Nggak bisa terlalu banyak mikirin hal-hal ini terus. Mawa dengan keputusannya, ya kita nggak bisa ikut campur dengan apa yang sudah diputuskan oleh Mawa gitu. Itu semua kembali kepada Mawanya gitu. Sejak awal, Mawa tak gamang menentukan pilihan. Sementara Inara justru dibelit persoalan lain. Anak-anak yang dulu tinggal bersamanya, kini diasuh sementara oleh Virgon, sang mantan suami. Lewat laman media sosialnya, Virgon unggah video singkat berisi kunjungan Inara untuk bertemu dengan anak-anak. Virgon juga sematkan caption yang menyindir langkah Inara melayangkan somasi hingga mengadu ke KPAI, padahal sang mantan disebut bisa datang berkunjung kapan saja. Saudaranya nenek. Saat Inara bisa bertemu dengan anak-anak, bahkan disebut Virgon mantan istrinya itu bisa datang kapan saja, Insanul Fahmi justru masih terbelenggu derita. Inara bisa kembali bercengkerama secara langsung dengan anak-anak. Sementara Insanul Fahmi hanya bisa hidupkan nostalgia, bagikan potret bersama anak-anak sambil menyematkan tulisan edisi kangen anak. Di tengah rindunya terhadap anak-anak, Insanul kembali jadi bulan-bulanan warganet. Unggah potret diri lengkap dengan caption berisi keinginan mengumpulkan uang untuk membangun rumah Quran. Insanul justru mendapat banyak sindiran pedas.